Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah rizki yang kau kurniakan kepada kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah rizki yang Engkau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Engkau terima. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, permudahkanlah urusan kami. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-15 dalam ayat dan hikmah dari surah Thaha yang insya Allah petang hari ini kita akan mempelajari ayat yang ke-90 sehingga ayat yang ke-98. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang dah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan ia adalah rujukan utama di dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa, siapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan itu di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh terus membuka mikrofon dan bertanya berkaitan dengan perkara-perkara yang tengah kita bahas berkaitan dengan kemusykilan-kemusykilan pada perkara-perkara yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan lain yang tidak berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan, boleh tulis soalan itu atau menunggu di akhir pertemuan nanti untuk tanyakan soalan yang tidak kena mengena, soalan yang tidak berkaitan dengan pembahasan kita di petang hari ini. Surah Thaha dalam apa yang telah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ke Madinah, dan tema utama dari surah yang mulia ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Kita boleh bahagi surah ini menjadi 3 bahagian utama, ayat 1 hingga ayat yang ke-8 tentang Al-Quran, ayat yang ke-9 sehingga ayat 98 adalah pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa. Dan pada ayat-ayat yang kita akan baca di petang hari ini, ia akan menjadi bahagian terakhir dari pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Thaha ini. Dan nanti dalam pertemuan yang akan datang kita akan masuk kepada isi kandungan yang terakhir, isi kandungan yang ketiga dari surah Thaha ini, yaitu perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, mula dari ayat 99 sehingga ayat yang terakhir dari surah Thaha, yaitu ayat 135.
Dan ini ayat-ayat yang insya Allah kita akan baca dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, ayat 90 sehingga ayat yang ke-98. Di mana di antara perkara utama di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Harun. Allah menceritakan tentang kemarahan Nabi Musa kepada Nabi Harun. Kenapa pula Nabi Musa marah kepada Nabi Harun? Apa kesilapan, apa kesalahan yang terjadi ataupun yang dilakukan oleh Nabi Harun sehingga Nabi Musa marah? Bahkan kemarahan Nabi Musa sampai kepada tahap yang Nabi Musa mencampakkan, maaf, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tahap kemarahan Nabi Musa pada ketika itu sampai kepada tahap yang Nabi Musa mencampakkan kitab ataupun lembaran-lembaran yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepadanya. Bayangkan kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Bagi kita umat Islam, bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitab kita adalah Al-Qur'an. Bayangkan kemarahan seseorang sampai mencampakkan Al-Qur'an. Nabi Musa bukan mencampakkan Al-Qur'an. Tentunya Al-Qur'an kitab yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi gambaran yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam Al-Qur'an tentang kemarahan Nabi Musa ketika itu kepada Nabi Harun sampai kepada tahap Nabi Musa mencampakkan kitab yang Allah Subhanahu wa taala, melemparkan kitab yang Allah Subhanahu wa taala telah turunkan kepadanya. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan bahwa Musa menarik rambut Nabi Harun. Musa menarik janggut Nabi Harun karena marah akan sesuatu yang dianggap oleh Nabi Musa sebagai kecuaian, sesuatu yang dianggap oleh Nabi Musa pada awalnya pada ketika itu sebagai kesilapan yang dilakukan oleh Nabi Harun. Tapi benarkah Nabi Harun melakukan kesilapan, kesalahan seperti yang disangkakan oleh Nabi Musa, atau apa yang sebenarnya terjadi? Kemudian pada ayat-ayat yang kita akan pelajari ini juga, kita akan lebih memperincikan tentang hakikat As-Samiri, seseorang dari kalangan orang-orang yang ikut dalam perjalanan Nabi Musa meninggalkan Mesir, keluar dari Mesir, di antara golongan orang-orang yang telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kejaran Firaun, seseorang yang di dalam Al-Qur'an digelar sebagai Samiri, di mana di dalam ayat-ayat ini kita akan jumpai beberapa ayat yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita perincian tentang beberapa perkara yang dilakukan dan terjadi pada Samiri. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia, baru kemudian nanti kita akan tengok kepada apa yang dikongsikan, apa yang diperincikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam kitab tafsirnya. Sekali lagi, ini berkaitan dengan bahagian akhir dari kisah Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Thaha. Dan tentunya ia bukan bagian akhir dari riwayat kehidupan Nabi Musa. Ini bagian akhir dari kisah Nabi Musa yang Allah sebutkan di dalam surah Thaha ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bi wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Dan demi sesungguhnya Nabi Harun telah pun berkata kepada mereka sebelum itu. Nabi Harun telah pun berkata kepada Bani Israel. Nabi Harun telah pun memberikan peringatan kepada Bani Israel. Nabi Harun telah pun memberikan teguran kepada Bani Israel. Telah pun melarang Bani Israel daripada melakukan perbuatan syirik. Nabi Harun berkata, wahai kaumku, sesungguhnya kamu hanya diperdayakan dengan patung itu. Patung yang dibuat oleh Samiri adalah upaya syaitan untuk memperdaya kamu. Upaya Samiri.
dan bisikan dari syaitan untuk memperdaya kamu semua. Dan sesungguhnya Tuhan kamu yang sebenar adalah Allah yang melimpah-limpah rahmatnya, Allah yang maha pengasih, Allah yang maha pemurah, Allah yang maha penyayang, Allah Ar-Rahman. Oleh itu, ikutlah daku dan taatlah akan perintahku. Mereka menjawab, Bani Israel menjawab, selepas mereka mendengar nasihat, teguran dari Nabi Harun, mereka menjawab, kami tidak sekali-kali akan meninggalkan penyembahan patung ini. Mereka tetap berpegang kepada apa yang diajarkan oleh Samiri. Mereka tetap berpegang dengan perbuatan syirik yang ada pada mereka. Mereka menolak untuk mengikuti teguran dan nasihat Nabi Harun. Bahkan kami akan tetap menyembahnya sehingga Nabi Musa kembali kepada kami. Nanti jika Nabi Musa kembali kepada kami, barulah kami dengar apa pandangan dia, baru kami akan ikut dia. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala dalam perkara kebenaran tidak memandang adakah kebenaran itu disampaikan oleh seorang rasul, seorang nabi, atau oleh seorang manusia biasa. Mereka menganggap Nabi Harun sebagai manusia biasa. Hakikatnya Nabi Harun adalah seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala nanti seorang rasul yang Allah Subhanahu wa taala pilih. Tapi itulah Banu Israel. Mereka memandang kepada rasul yang mereka besarkan, yang mereka muliakan, dan memandang sebelah mata pada sebagian nabi-nabi dan rasul lain yang Allah Subhanahu wa taala putuskan. Sedangkan kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la nufarriqu baina ahadim min rusuli. Kita tidak membeza-bezakan antara sesiapapun satu di antara nabi-nabi dan rasul yang Allah putuskan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan apa yang tadi kita sebutkan, emosi Nabi Musa, kemarahan Nabi Musa kepada Nabi Harun ketika Nabi Musa balik kepada kaumnya, kembali kepada kaumnya selepas Nabi Musa melakukan perjalanan untuk mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala selama 40 hari. Nabi Musa kembali dalam keadaan marah. Allah Subhanahu wa taala menceritakan, qala ya Harun ma man'aka idh ra'aitahum dhallu. Sekembalinya Musa dari perjalanan itu, dari perjalanan untuk Nabi Musa menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, untuk Nabi Musa mendapatkan kitab dari Allah Subhanahu wa taala, untuk Nabi Musa menerima lembaran-lembaran wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa berkata, "Alla tattabi'ani afa 'asaita amri?" Wahai Harun, apakah maniknya yang menghalangmu ketika engkau melihat mereka sesat daripada menurutku? Apakah engkau ingkar akan seruanku? Nabi Musa berkata kepada Nabi Harun, apa yang menghalangimu untuk mengikuti aku? Maksudnya, ketika engkau, wahai Harun, melihat Banu Israel tersesat, kenapa engkau tidak datang kepadaku? Kenapa engkau tidak kejar aku? Kenapa engkau tidak pergi ke tempat yang aku tengah mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala? Pergilah ke sana, datanglah ke tempat itu, beritahu aku tentang perkara besar yang terjadi di dalam Banu Israel. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Nabi Harun menjawab, wahai anak ibuku, ya ibna umma, wahai anak ibuku. Musa adalah adik kepada Nabi Harun. Musa dengan Nabi Harun adalah adik-beradik kandung. Ibu kepada Nabi Musa adalah ibu kepada Nabi Harun. Ayah kepada Nabi Musa adalah ayah kepada Nabi Harun. Tapi kenapa di dalam ayat ini Nabi Harun menyeru kepada Nabi Musa dengan panggilan wahai anak kepada ibuku, tidak menyebutnya sebagai wahai anak kepada bapakku. Dalam kebiasaan masyarakat dahulu,
Ketika dikaitkan dengan ibu, maka ia adalah kedekatan dan tanda kasih sayang yang lebih besar. Wahai anak ibuku, jangan engkau meragut janggutku dan jangan menarik rambut kepalaku. Dan ini telah pun dilakukan oleh Nabi Musa kepada Harun. Seperti yang tadi kita sudah sebutkan. Allah ceritakan tentang kemarahan Nabi Musa, kemarahan sampai kepada tahap yang Nabi Musa melemparkan, mencampakkan kitab ataupun lembaran-lembaran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya. Tahap kemarahan Nabi Musa sampai kepada keadaan yang Nabi Musa menarik rambut kepala Nabi Harun dan menarik janggut Nabi Harun. Maka di dalam ayat ini Allah menceritakan Nabi Harun berusaha untuk menenangkan Nabi Musa dengan memanggilnya ya ibna umma, wahai anak kepada ibuku. Janganlah engkau meragut janggutku dan jangan menarik rambut kepalaku. Sesungguhnya aku takut bahwa engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belahkan kaum Bani Israel sesama sendiri dan engkau tidak berhati-hati mengambil berat perasaanku. Artinya, Nabi Harun takut jika melihat kesesatan yang terjadi pada Bani Israel, Nabi Harun pergi mengejar Nabi Musa. Sampai di sana, Nabi Harun ada kekhawatiran bahwa kenapa engkau datang ke sini? Kenapa engkau tidak duduk bersama dengan Bani Israel, berdakwah dan terus memberikan nasihat kepada mereka? Kenapa engkau datang kepadaku? Itu yang asalnya dikhawatirkan oleh Nabi Harun. Tapi Nabi Musa justru tadi mengatakan, kenapa engkau tidak datang kepadaku? Ini tentunya adalah perbezaan dalam bersikap terhadap satu perkara besar yang terjadi. Dan jika kita melihat kepada sudut pandang masing-masing kedua nabi ini, keduanya ada sudut pandang yang baik, keduanya ada sudut pandang yang betul. Kemudian Nabi Musa berkata kepada Samiri, qala fama khatbuka ya Samiri. Sesudah itu Nabi Musa hadapkan kemarahannya kepada Samiri lalu berkata, apa pula halmu wahai Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bih. Faqabattu qabdatan min atharir rasul faqabattu qabdatan min atharir rasul fanabadhuha wa kadzalika sawwalat li nafsi. Samiri menjawab, aku mengetahui dan menyadari apa yang tidak diketahui oleh mereka. Samiri berkata kepada Nabi Musa, aku nampak sesuatu yang orang lain tak nampak. Aku tahu sesuatu yang orang lain tak tahu. Apakah yang diketahui oleh Samiri yang tidak diketahui oleh orang-orang lain dari kalangan Bani Israel? Apakah yang dilihat oleh Samiri dan kemudian tidak dilihat oleh orang-orang Bani Israel yang lain, yang kemudian Samiri mengatakan, aku mengambil segenggam dari kesan jejak Rasul. Apa maksud? Samiri mengambil sesuatu dari kesan jejak Rasul itu, kemudian aku mencampakkannya, dan demikianlah aku dihasut oleh hawa nafsuku. Apa yang dilakukan oleh Samiri? Apa kesesatan dan penyimpangan yang telah dilakukan oleh Samiri dan apa pengajaran besarnya di dalam kehidupan kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah Subhanahu wa taala kemudian pada ayat 97 berfirman, qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafah wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Nabi Musa berkata kepada Samiri, jika demikian, pergilah engkau adalah dihalau, diusir dan dipulaukan, karena sesungguhnya telah ditetapkan bagimu akan berkata dalam kehidupan di dunia ini, jangan sentuh daku. Dan sesungguhnya telah dijanjikan lagi untukmu satu balasan akhirat yang engkau tidak sekali-kali akan terlepas daripadanya. Dan sekarang lihatlah kepada Tuhan yang telah engkau sekian lama menyembahnya. Sesungguhnya kami akan membakarnya, kemudian kami akan menghancurkan
dan menaburkan serbuknya di laut sehingga hilang lenyap. Dan ayat yang terakhir Allah berfirman, innama ilahukumullahu alladzi la ilaha illahu wasi'a kulla syai'in ilma. Sesungguhnya Tuhan kamu hanya Allah, yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang meliputi pengetahuannya akan tiap-tiap sesuatu. Ini ayat 90 hingga ayat 98 dari surah Thaha, dan ia adalah bahagian terakhir dari kisah Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Thaha ini. Yang pertama, pada bagian pertama Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Nabi Harun. Kita dah tahu sejak awal pembahasan kita tentang kisah Nabi Musa dan Harun yang Allah sebutkan di dalam surah Thaha ini, bahwa Harun adalah seorang nabi, Harun adalah seorang rasul, Harun adalah abang kepada Nabi Musa. Meskipun ketika kita membuat senarai nabi-nabi dan rasul, selalunya Nabi Musa kita sebut sebelum nama Harun, Musa dan Harun. Dan Allah pun sebut nama Musa sebelum nama Harun. Jika Harun lebih tua dibandingkan dengan Nabi Musa, kenapa Nabi Musa disebutkan terlebih dahulu? Kita pernah mempelajarinya dahulu dan kita sebutkan bahwa Nabi Musa disebutkan terlebih dahulu karena Nabi Musa lebih awal, lebih dahulu dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi dan rasul dibandingkan dengan Nabi Harun. Itu yang pertama. Dan yang kedua, Nabi Musa masuk dalam himpunan nabi-nabi ulul azmi, berbeza dengan Nabi Harun. Ada keistimewaan yang lebih yang Allah berikan kepada Nabi Musa dibandingkan dengan Nabi Harun. Allah berikan kepada Nabi Musa kitab, Allah tidak berikan dan tidak turunkan kitab kepada Nabi Harun. Dan yang terakhir adalah Nabi Musa meninggal dunia terlebih dahulu dibandingkan dengan Nabi Harun. Itu diantara beberapa penyebab yang kenapa kita sebut nama Nabi Musa, kenapa Allah sebut nama Nabi Musa sebelum nama Nabi Harun, meskipun Harun adalah abang kepada Nabi Musa. Kembali kepada kisah Nabi Harun di dalam ayat-ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi innama futintum bi." Dan demi sesungguhnya Nabi Harun telah pun berkata kepada mereka, kepada Bani Israel, telah memberikan nasihat kepada mereka, wahai kaumku, sesungguhnya kamu hanya diperdayakan dengan patung itu, patung anak lembu yang dibuat oleh Samiri. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah menceritakan tentang larangan Nabi Harun kepada Bani Israel daripada menyembah patung anak lembu itu. Harun juga memberitahu mereka bahwa ini adalah ujian bagi mereka. Ini adalah ujian bagi mereka yang dengan ujian ini syaitan telah pun memperdayakan kamu semua dengan kamu semua menyembah patung anak lembu yang dibuat oleh Samiri. Nabi Harun berdakwah kepada Bani Israel dengan menegaskan, wa inna rabbakumur rahman, dan sesungguhnya Tuhan yang menciptakan kamu, Tuhan yang patut kamu sembah, Tuhan satu-satunya yang memelihara, memberi rizki, mentadbir semua urusan kamu adalah Allah Ar-Rahman, yang melimpah-limpah rahmatnya, yang luas rahmatnya kepada semua hamba-hambanya. Dia yang telah menciptakan segala-galanya, yang menentukan segala-galanya, yang memiliki arsy yang agung, dia yang melakukan segala sesuatu yang dia kehendaki. Fattabi'uni wa ati'u amri. Oleh itu, ikutlah daku dan taatlah akan perintahku. Artinya, Bani Israel yang telah pun sesat, Nabi Harun tidak duduk diam. Nabi Harun sentiasa berdakwah kepada mereka, sentiasa menegur mereka, sentiasa mengingatkan mereka. Nabi Harun tidak pergi meninggalkan Bani Israel untuk pergi kepada Nabi Musa, meskipun perkara besar telah terjadi pada Bani Israel. Nabi Harun, dalam segala yang aku perintahkan kepadamu dan meninggalkan segala yang aku larang kamu daripada melakukannya. Nabi Harun sentiasa memberikan nasihat, menegur dan memberikan peringatan kepada Bani Israel. Tapi apa jawaban mereka?
qalu lan nabraha alaihi akifin hatta yarji'a ilaina Musa. Mereka berkata, kami tidak sekali-kali akan meninggalkannya. Kami akan sentiasa i'tikaf. Ada perkataan akifin, yang dari perkataan inilah di dalam bahasa Arab ada perkataan i'tikaf yang bermaksud kami akan sentiasa duduk di dekat patung itu untuk melakukan ibadah kepadanya. Hatta yarji'a, hatta sehingga yarji'a ilaina Musa, kembali kepada kami Nabi Musa. Maksudnya, seperti yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala adalah, kami tidak akan meninggalkan ibadah kami kepadanya, sehinggalah kami mendengar pandangan Musa tentangnya. Mereka, Bani Israel, menentang Harun dalam perkara ini, memusuhi Nabi Harun, dan bahkan hampir mereka membunuhnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keadaan Nabi Musa apabila dia kembali kepada kaumnya dan melihat perkara besar yang telah mereka lakukan itu. Melihat perkara besar yang dimaksud adalah melihat keadaan yang sebahagian dari Bani Israel selepas ditinggal oleh Nabi Musa hanya pergi selama 40 hari. Mereka telah pun meninggalkan kebenaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka, telah pun meninggalkan petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala telah sampaikan kepada mereka. Justru mereka telah menjadikan patung anak lembu yang dibuat oleh Samiri sebagai Tuhan yang mereka sembah. Saat itu hati Musa dipenuhi dengan kemarahan. Lalu dia, yaitu Nabi Musa, melemparkan lauh Tuhan yang ada di tangannya. Lauh maksudnya adalah lembaran-lembaran kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa. Dan Nabi Musa memegang kepala Harun dan menariknya, rambut kepala Harun dan menarik janggut Nabi Harun. Kemudian Musa mula memarahi Nabi Harun, saudaranya. Sebab itu dia berkata seperti yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, qala ya Harun. Nabi Musa berkata, wahai Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu alla tattabi'ani. Apa yang menghalangimu ketika engkau melihat mereka telah pun tersesat? Apa yang menghalangimu daripada menurutku? Apa yang menghalangimu daripada pergi kepada tempat yang aku tengah mendapatkan wahyu? Tentunya engkau tahu di mana aku berada. Kenapa engkau tidak pergi kepadaku? Kenapa engkau tidak datang kepadaku? Itu kemarahan Nabi Musa kepada Nabi Harun. Nabi Musa mengira pada ketika itu, kenapa engkau diam sahaja? Kenapa engkau tidak datang kepadaku memberitahu tentang perkara besar yang telah terjadi kepada Bani Israel? Artinya, seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, kenapa engkau tidak segera memberitahu aku dari awal? Kenapa engkau tidak segera datang kepadaku dan memberitahu perkara besar sebelum semua menjadi besar? Kenapa ketika mereka membuat patung anak lembu, kenapa engkau tidak datang kepadaku? Kenapa ketika Samiri menyeru mereka untuk menyembah patung anak lembu itu, kenapa engkau tidak datang kepadaku? Ini lebih kurang apa yang kita pahami dari ayat ini dan dari penjelasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Apa asaita amri? Adakah engkau ingkar akan suruhanku? Tentu jawabannya Nabi Harun tidak ingkar, sebab perintah Nabi Musa kepada Nabi Harun adalah untuk Nabi Harun menjaga Bani Israel. Nabi Musa tidak memerintahkan kepada Harun, jika terjadi sesuatu, datanglah kepadaku. Jika terjadi sesuatu, beritahu aku. Itu bukan yang diperintahkan oleh Nabi Musa kepada Nabi Harun. Yang Nabi Musa suruh adalah Nabi Musa memerintahkan kepada Nabi Harun untuk menjaga Bani Israel, untuk berkekalan bersama dengan Bani Israel. Maka Harun menjawab seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Nabi Harun menjawab, wahai anak ibuku, janganlah engkau meragut janggutku dan janganlah menarik rambut kepalaku.
Nabi Harun meminta belas kasihan kepada Musa dengan menyebut nama ibunya. Walaupun Musa adalah seibu sebapak dengan Nabi Harun, kerana memanggilnya seperti itu, memanggilnya dengan panggilan bahwa engkau adalah anak ibuku, adalah memberi kesan yang lembut dan lebih menzahirkan kasih sayang. Kemudian Nabi Harun menyebutkan keuzuran, menyebutkan alasan, menyebutkan sebab kepada Nabi Musa untuk memberitahunya kenapa dia tidak segera mengejarnya untuk memberitahunya tentang perkara besar yang telah berlaku dalam kalangan Bani Israel. Nabi Harun berkata kepada Nabi Musa, "Inni khasyitu an taqula farraqta baina bani Israel wa lam tarqub qawli." Sesungguhnya aku takut bahwa engkau akan berkata kepadaku, engkau telah memecah belahkan Bani Israel sesama mereka sendiri. Artinya, yang dibimbangkan, yang dikhawatirkan oleh Nabi Harun pada ketika itu adalah jika dia tinggalkan Bani Israel dan pergi kepada Nabi Musa untuk memberitahu berita itu, untuk memberitahu perkara itu, Nabi Harun takut, Nabi Harun bimbang, justru Nabi Musa akan memarahi Nabi Harun dengan mengatakan, Bani Israel tengah tersesat, kenapa engkau pergi? Kenapa engkau tinggalkan? Kenapa engkau tidak duduk di sana dan melarang mereka, menghalang mereka? Kenapa engkau biarkan Bani Israel terpecah belah, sebahagian ada yang menyembah patung, sebahagian ada yang menyembah Allah? Itu kekhawatiran dan kebimbangan Nabi Harun. Artinya, apa yang menghalang Nabi Harun untuk mengejarmu, wahai Nabi Musa? Yang apabila aku menceritakan kejadian ini kepadamu, kamu mesti akan berkata kepadaku, mengapa kamu membiarkan mereka sendirian, berpecah belah sesama mereka? Kenapa engkau tidak jaga mereka? Kenapa engkau tidak kawal keadaan mereka? Kenapa engkau lari? Itu yang dibimbangkan oleh Nabi Harun. Oke, ini bagian yang Nabi Musa berkata kepada Samiri. Sebelum kita masuk kepada apa yang dikatakan oleh Nabi Musa kepada Samiri, kita boleh tengok di sini kepada beberapa perkara. Nabi Musa adalah Nabi dan Rasul yang mulia. Nabi Harun adalah Nabi dan Rasul yang mulia. Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara mereka dari perkara-perkara dosa. Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara mereka dari perkara-perkara yang dosa. Dan Nabi dan Rasul boleh jadi melakukan perkara-perkara yang manusiawi, perkara-perkara seperti manusia. Rasulullah SAW pernah Allah Subhanahu wa Ta'ala buat lupa sehingga Rasulullah SAW pernah sholat asar 2 rakaat. Kenapa Allah biarkan Rasulullah SAW terlupa sehingga Rasulullah sholat asar 2 rakaat? Agar umat Rasulullah SAW boleh belajar dari peristiwa tersebut, bagaimana kita bersikap, apa yang mesti kita lakukan ketika kita melakukan kesalahan. Artinya, kesalahan yang dilakukan oleh Nabi dan Rasul adalah kesilapan-kesilapan manusiawi yang justru padanya akan memberikan pengajaran-pengajaran kepada kita. Apa pengajaran dari kisah ini? Pengajaran yang besar bagi kita dari kisah ini adalah boleh jadi orang ada perbezaan pandangan, tapi pandangan tersebut ketika kita pelajari semua adalah pandangan yang betul. Ada sebabnya, ada alasannya. Ulama-ulama terdahulu kita muliakan, kita hormati. Di antara ulama-ulama besar yang kita selalu mendengar nama mereka adalah Al-Imam Malik. Di antara ulama-ulama besar yang selalu kita dengar namanya adalah Al-Imam Abu Hanifah. Ada Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ada Al-Imam Ahmad bin Hanbal, dan ada banyak ulama-ulama yang lain. Dan kita banyak membaca dan mempelajari perbezaan pandangan di antara mereka. Kesimpulan-kesimpulan dalam memahami beberapa ayat Al-Quran, beberapa hadis Nabi SAW. Jika kita hanya tengok kepada kesimpulan-kesimpulan itu, boleh jadi kita akan dengan mudah menyalahkan si fulan. Tapi jika kita tahu alasan sebenar, jika kita tahu di atas apa pandangan itu dibina,
maka kita akan mudah untuk memahaminya dan kita akan lebih menghormati orang yang menyampaikan pandangan tersebut. Demikian juga di sini. Nabi Musa melihat sesuatu terjadi pada Nabi Harun dan pada Bani Israel. Jika Nabi Musa tidak mendengar alasan, maka Nabi Musa akan terus marah. Tapi selepas Nabi Musa mendengar alasan dari Nabi Harun, Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang lain, sakata an Musal ghadab. Kemarahan yang ada pada diri Nabi Musa kemudian hilang. Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita perbezaan pandangan antara Nabi Musa dengan Nabi Harun, tapi selepas mereka sampaikan apa alasan di sebalik pandangan tersebut, mereka boleh memahaminya dengan betul, mereka boleh menghormati perbezaan yang terjadi pada kesimpulan yang masing-masing di antara kedua nabi ini telah buat. Kita berpindah kepada bagian kisah yang berkaitan dengan Samiri. Kemudian selepas Nabi Musa sudah menyelesaikan urusannya dengan Nabi Harun, Nabi Musa berpindah kepada Samiri. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, kemudian Nabi Musa berkata kepada Samiri, apakah yang mendorong kamu melakukan itu? Apakah yang memberi kamu kebenaran untuk melakukan apa yang telah engkau lakukan? Apa yang membuatmu membuat patung anak lembu? Apa yang membuatmu menyeru Banu Israel untuk menyembah patung anak lembu? Allah berfirman, "Qala fama khatbuka ya Samiri." Sudah itu Nabi Musa hadapkan kemarahannya kepada Samiri lalu berkata, apa pula halmu, wahai Samiri? Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Muhammad bin Ishaq telah meriwayatkan daripada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullah bin Abbas, yang mengatakan bahwa Samiri adalah seorang lelaki dari negeri Bajirma. Tak tahu di mana pula negeri ini, tak tahu adakah negeri ini sehingga sekarang masih memiliki nama yang sama sejak masa zaman Bani Israel dahulu. Tapi itu yang dikatakan oleh apa yang diriwayatkan oleh Muhammad bin Ishaq daripada sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Abdullah bin Abbas, bahwa Samiri berasal dari negeri Bajirma. Maknanya Samiri bukan berasal dari kalangan Banu Israel. Dia duduk bersama dengan Banu Israel, bermuamalat dengan Banu Israel, dan berpura-pura beriman kepada Nabi Musa, beriman seperti apa yang ada pada Banu Israel, yaitu dari kalangan orang yang menyembah lembu, orang yang memuliakan, mengagungkan, dan menyembah lembu. Di manakah golongan orang yang memuliakan, mengagungkan, dan menyembah lembu? Dari negeri itulah Bajirma berasal. Dan cintanya kepada penyembahan lembu berkekalan di dalam dirinya. Meskipun ketika di Mesir dan selepas dia berhijrah bersama dengan Banu Israel, bersama dengan Nabi Musa meninggalkan Mesir, dia menzahirkan ketundukan kepada agama yang Allah turunkan kepada Nabi Musa bersama dengan Banu Israel. Sehinggalah peristiwa ini terjadi. Sehinggalah peristiwa yang Nabi Musa pergi meninggalkan Banu Israel bersama dengan Nabi Harun. Nabi Musa lebih tegas dibandingkan dengan Nabi Harun, sehingga Samiri, yang pada sebagian riwayat nama dia adalah Musa, maka pada ketika itu dalam kalangan Banu Israel ada Musa, Nabi Musa, dan Musa As-Samiri. Apa yang terjadi pada Samiri sehingga dia boleh melakukan itu? Seperti yang telah kita sebutkan, Banu Israel ketika mereka hijrah meninggalkan Mesir, mereka telah pun menyimpan barang-barang perhiasan, barang-barang kemas milik rakyat Mesir yang digadaikan kepada mereka. Maknanya pada harta benda yang dibawa oleh Banu Israel pada ketika itu ada barang-barang kemas yang asalnya adalah milik rakyat Mesir, terbawa oleh mereka.
Bukan mereka mencurinya, tapi seperti yang telah kita sebutkan dalam pertemuan yang lepas, kerana mereka meminjamkan uang, kerana mereka meminjamkan harta dan menjadikan barang kemas tersebut sebagai jaminan. Yakni Samir mengatakan, aku mengetahui dan menyadari apa yang mereka tidak ketahui, apa yang tidak mereka melihat. Yakni, aku melihat Jibril ketika dia datang untuk membinasakan Fir'aun. Apa maksud Samiri melihat Jibril ketika Jibril datang untuk membinasakan Fir'aun? Dalam keyakinan orang-orang Yahudi, Jibril datang untuk membinasakan manusia. Dalam keyakinan orang Yahudi, Jibril datang untuk membinasakan orang-orang yang derhaka. Maka pernah pada masa Rasulullah SAW, ketika Rasulullah SAW mengatakan kepada orang-orang Yahudi bahwa malaikat yang menurunkan wahyu kepadaku adalah Jibril. Maka orang-orang Yahudi mengatakan, kami tak suka dengan Jibril. Jibril datang membawa berita perang. Jibril datang membawa berita tentang kebinasaan. Maka dalam keyakinan orang Yahudi, Jibril datang untuk membawa kebinasaan bagi Fir'aun dan para pengikutnya. Bagi kita umat Islam, Jibril datang sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala. Jibril turun membawa wahyu Jibril turun memimpin para malaikat untuk membinasakan orang-orang kafir itu semua tugasan para malaikat yang Allah berikan kepadanya. Maka apa yang dikatakan oleh Samiri, sama ada dia berkata jujur, berkata benar, atau dia berdusta, ya. Artinya tak boleh percaya dengan apa yang dikatakan oleh Samiri. Tapi Allah ceritakan perkara ini bahwa Samiri berkata kepada Nabi Musa, aku melihat apa yang mereka tak lihat. Aku nampak apa yang mereka tak nampak. Aku tahu apa yang Banu Israel tak tahu. Samiri mengatakan kepada Nabi Musa bahwa aku melihat utusan Allah, Jibril, menaiki kuda, membinasakan Fir'aun bersama dengan pengikut-pengikutnya. Adakah Samiri berkata jujur ataupun tidak? Allah sebutkan itu yang dikatakan oleh Samiri. Maka kemudian Samiri berkata kepada Nabi Musa, aku melihat kesan telapak kaki kuda yang dinaiki oleh Jibril. Aku melihat kesan tapak kaki kuda yang digunakan oleh Jibril ketika Jibril datang untuk membinasakan Fir'aun. Adakah benar Jibril datang menunggang kuda untuk membinasakan Fir'aun? Allah tak ceritakan perkara itu. Allah tak sebutkan tentang maklumat itu. Maklumat ini datang dari orang yang telah menyesatkan Bani Israel, seorang penipu yang bernama Samiri. Itu yang dikatakan oleh Samiri. Aku melihat Jibril datang menaiki kuda, datang untuk membinasakan Fir'aun. Lalu aku nampak kesan tapak kaki kuda yang dinaiki oleh Jibril. Aku ambil kesan tapak kaki itu. Dalam keyakinan kita, orang-orang yang beriman, kesan dari sesuatu yang mulia adalah mulia. Kesan dari Nabi mulia, kita suka. Kesan Nabi SAW, peninggalan Nabi SAW, baju Rasulullah SAW, kasut Rasulullah SAW, serban Rasulullah SAW, pinggan Rasulullah SAW, pedang Rasulullah SAW, kita suka dengan peninggalan Nabi. Bahkan peninggalan orang-orang yang kita cintai dan orang-orang yang kita muliakan pun kita suka. Jika di antara kita ada yang simpan mungkin hadiah dari atunya yang telah meninggal dunia, dia akan simpan elok-elok hadiah dari atunya tersebut karena ia adalah hadiah dari orang yang dicintai. Jika tuan-tuan dan puan-puan pernah belajar di satu tempat dahulu kemudian mendapatkan hadiah
dari guru, maka boleh jadi hadiah itu masih tuan-tuan dan puan-puan simpan sehingga sekarang, karena pada perkara itu ada nilai sejarahnya dan ada kemuliaannya dalam pandangan kita. Kita tengok, kita memuliakan kesan peninggalan Nabi SAW, maka Samiri ingin memperkenalkan juga perkara itu. Dan yang dia ingin perkenalkan kepada Banu Israel bukan sahaja kesan dari Nabi, tapi kesan dari malaikat. Bukan biasa-biasa, bukan manusia, ini kesan dari malaikat. Maka pada tanah yang telah dipijak oleh kuda yang ditunggang oleh Jibril, ini kata-kata Samiri, ini bukan kisah Nabi Musa, ini bukan cerita Nabi Musa, ini cerita Samiri. Benar ke tipu? Samiri yang punya cerita. Samiri bercerita dengan mengatakan bahwa aku ambil kesan dari telapak kaki yang telah ditunggang oleh Nabi Musa. Dan tentunya bagi Banu Israel, benda itu adalah benda yang mulia. Maka dijadikan sekali kesan tapak kaki kuda yang dikatakan oleh Samiri sebagai kaki kuda Jibril diletakkan sekali bersama dengan perhiasan-perhiasan dan bahan-bahan yang kemudian dengannya Samiri membuat patung. Maka sekarang patung itu bukan setakat patung yang dibuat dari emas, bukan setakat patung yang dibuat dari campuran tanah, besi, emas, kayu yang dibuat oleh Samiri, tapi pada patung tersebut ada kesan Jibril. Ada kesan Jibril, sesuatu yang datang dari utusan Allah, yaitu Jibril. Maka perkataan Rasul di dalam ayat ini maksudnya adalah utusan Allah, yaitu Jibril. Maka sekarang, mulia ke tak mulia, patung itu dalam pandangan Banu Israel. Dalam patung itu bukan sahaja ada kesan Nabi, tapi ada kesan malaikat. Maka mereka memuliakan patung tersebut, sampailah ketika keadaan Samiri sudah nampak Banu Israel memuliakan patung itu, dia menyeru mereka untuk menyembah patung yang dibuatnya. Faqabattu qabdatan min asarir Rasul. Lalu aku mengambil segenggam dari kesan jejak Rasul. Rasul yang dimaksud di sini adalah Jibril. Oke, itu adalah jawaban dari soalan Puan Rugaya. Kesan jejak Rasul, yaitu kesan jejak kuda Rasul, yaitu Jibril, dan inilah pendapat yang terkenal dari kalangan kebanyakan ahli tafsir atau kebanyakan dari mereka. Lalu aku mencampakkannya, lalu aku lemparkan kesan tapak kaki kuda Jibril itu. Ini kata-kata Samiri bersama-sama dengan orang yang melemparkan perhiasan mereka menjadi satu. Maka tak boleh ada soalan, betul ke Jibril yang datang, yang dilihat oleh Samiri itu, yang berkata ini Samiri, orang yang menyesatkan Bani Israel, betul ketipu, itu kata-kata Samiri. Bahkan Imam Ibnu Katsir sebutkan bahwa Samiri berkata kepada Nabi Musa bahwa patung itu bukan aku yang buat. Patung itu terjadi dengan aku hanya mengatakan jadi, maka jadilah. Adakah Samiri berkata jujur ketika mengucapkan kata-kata itu kepada Nabi Musa? Samiri berkata bahwa aku tak buat patung itu. Aku campakkan kesan tapak malaikat, lalu aku berkata kepada tanah yang telah bercampur dengan emas, bercampur dengan besi, bercampur dengan bahan yang lain. Aku berkata, jadilah patung anak lembu, maka jadilah. Tentunya kita tahu nampak dengan jelas bahwa ini adalah satu tipuan. Samiri tidak ada kekuatan seperti itu. Samiri tiada kuasa untuk mengatakan kepada sesuatu jadi maka jadilah. Allah yang ada kuasa seperti itu. Artinya nyata bahwa Samiri adalah seorang penipu yang mengarang semua cerita itu
hanya untuk menyelamatkan diri dia dari hukuman Nabi Musa. Kemudian Samiri mencampakkan genggaman itu ke dalam api yang membakar perhiasan, barang kemas, dan bahan-bahan lain yang akan dijadikan sebagai patung tadi, dan berkata, jadilah kamu anak lembu yang berbadan dan bersuara, maka jadilah ia. Ini cerita Samiri. Tak mesti seperti inilah hakikat yang terjadi. Maknanya, adakah Samiri mengarang-arang cerita, atau memang betul dia melihat Jibril ketika menaik kuda? Berkaitan dengan melihat Jibril, perkara seperti ini terjadi pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam perang Badar. Orang-orang musyrik melihat para malaikat. Dalam perang Badar, sebahagian dari para sahabat melihat para malaikat. Orang-orang musyrik mereka melihat bahwa bersama dengan pasukan Nabi Muhammad SAW ada golongan orang-orang yang menaiki kuda berbaju putih. Tentunya yang mereka lihat itu adalah para malaikat yang berperang bersama dengan kaum muslimin. Artinya, jika orang musyrik pernah mengatakan bahwa kami pernah melihat malaikat, dan kemudian Samiri mengucapkan perkara yang sama, maka yang tadi kita sebutkan, ini perkataan Samiri. Boleh jadi betul dia nampak sesuatu, boleh jadi ini adalah cerita yang dia reka, cerita yang dia karang, hanya untuk membersihkan nama dia di hadapan Nabi Musa. Selepas Samiri membuat patung anak lembu, atau selepas patung itu tercipta mengikut kepada cerita Samiri, maka dia berkata, haza ilahukum wa ilahu Musa. Inilah sebenarnya Tuhan kamu dan Tuhan Nabi Musa. Wa kadzalika sawwalat li nafsi. Dan demikianlah aku dihasut oleh hawa nafsuku. Maksudnya, nafsunya yang menganggap perbuatan itu baik dan membuat dia merasa bangga dan kagum dengan perbuatannya ketika itu. Maka Nabi Musa tetap memberikan keputusan untuk menjatuhkan hukuman kepada Samiri. Hukumannya adalah dia dihalau dari Bani Israel. Dia disuruh pergi. Qala fadhhab, jika demikian pergilah engkau. Nabi Musa membuat keputusan untuk menghalau Samiri. Kemudian yang kedua, Nabi Musa memberitahu kepada Samiri akan hukuman yang Allah berikan kepadanya. Hukumannya adalah sepanjang kehidupan Samiri, dia tidak akan boleh berjumpa dan bersentuhan dengan sesiapapun manusia. Artinya, setiap kali ada orang yang mendekat dengan dia, mulut dia akan mengatakan, la misas, jangan sentuh aku, jangan dekat dengan aku. Sehingga semua orang akan menjauhi Samiri ketika selama dia masih hidup. Seperti yang disebutkan oleh dalam ayat ini, ataupun Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, yaitu sebagaimana kamu telah mengambil dan memegang sesuatu yang tidak sepatutnya kamu ambil dan kamu pegang, yaitu tapak kaki Rasul, tapak kaki Jibril, tapak kaki kuda yang ditunggang oleh Jibril, maka hukuman kamu di dunia ini ialah kamu berkata, jangan sentuh aku, yaitu orang tidak boleh sentuh kamu. Selama Samiri hidup, hukumannya adalah dia dihalau oleh Nabi Musa, dan setiap kali ada orang yang nak dekat dengan dia, mulut dia akan mengatakan, jangan dekati aku, jangan sentuh aku. Karena dia hidup keseorangan, seorang diri seumur hidupnya. Wa innalaka mau'idan la tukhlafa. Sesungguhnya aku telah janjikan bagimu satu balasan akhirat yang engkau tidak akan sekali-kali terlepas daripadanya, yaitu pada hari kiamat nanti. Wanzur ila ilahikal ladzi zalta alaihi akifa. Dan sekarang lihatlah kepada Tuhanmu yang engkau sekian lama telah menyembahnya. Lanuharriqannahu summa lanasifannahu fil yami nasfa. Sungguhnya kami akan membakarnya, kemudian kami akan hancurkan dan menabur serbuknya di laut sehingga hilang lenyap. Patung itu terbuat dari emas, terbuat dari campuran besi, terbuat dari
kayu, campuran bahan-bahan yang lain dan tanah, maka sebahagian dari patung tersebut akan hancur dan mudah untuk dibuang oleh Nabi Musa ke dalam lautan. Kemudian Allah berfirman pada bagian akhir ayat, Innama ilahukumullah. Nabi Musa berkata kepada mereka bahwa apa yang dibuat oleh Samiri bukan Tuhan. Apa yang dibuat oleh Samiri adalah tipu daya syaitan. Sedangkan Tuhan sebenar kamu adalah Allah alladzi la ilaha illahu wasi'a kulla syai'in ilma. Allah yang tidak Tuhan melainkan Dia yang meliputi pengetahuannya akan tiap sesuatu. Musa berkata kepada mereka, ini bukanlah Tuhanmu. Tuhan kamu hanyalah Tuhan yang tiada Tuhan melainkan Dia. Allah yang tiada Tuhan melainkan Dia. Tiada sesuatu yang patut disembah oleh hamba kecuali Dia. Segala sesuatu berhajat kepadanya dan menjadi hamba kepadanya. Dia mengetahui segala sesuatu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pengajaran yang telah kita sebutkan tadi. Di antara pengajaran utama dari ayat-ayat yang telah kita pelajari adalah yang pertama, orang yang lemah keimanan akan mudah terpedaya dengan bisikan-bisikan keraguan. Bani Israel pada ketika itu sebagian besar dari mereka percaya kepada Nabi Musa tapi dengan keimanan yang lemah sehingga mudah terbawa dengan hasutan Samiri, mudah untuk mereka meninggalkan keimanan dan mudah bagi mereka untuk menyembah patung yang dibuat oleh Samiri. Pengajaran yang kedua, keimanan hanya boleh dikuatkan dengan ilmu dan amal. Ilmu dengan kita belajar, ilmu dengan kita mempelajari Al-Quran, dengan kita mempelajari sunnah Nabi SAW, dengan kita mempelajari perincian-perincian akidah yang disusun oleh ulama-ulama kita dahulu, dan keimanan hanya boleh dikuatkan juga dengan amalan. Artinya ilmu yang diikuti dengan amal. Bukan saja kita belajar tanpa mengamalkan apa yang dituntut oleh keimanan itu. Kemudian yang terakhir, kesan peninggalan dari Nabi atau kesan dari peninggalan orang soleh. Jangan sampai menjauhkan kita, jangan sampai memalingkan kita dari petunjuk dan kebenaran yang mereka ajarkan. Boleh saja kita percaya dengan apa yang kita nampak di museum sebagai baju peninggalan Nabi SAW, karena perkara itu boleh jadi betul, boleh jadi salah. Tapi perkara yang boleh jadi betul, boleh jadi salah, kita boleh muliakan, kita boleh melihatnya, tetapi yang lebih utama adalah kita berpegangan kepada sesuatu yang dah pasti datang dari Rasulullah. Al-Quran dah pasti dibawa oleh Rasulullah SAW. Maka itulah peninggalan Rasulullah SAW yang lebih utama. Petunjuk Nabi SAW, hadis-hadis Nabi yang sahih, itu juga peninggalan Nabi SAW. Dan dapat kita pastikan kesahihannya dari Rasulullah SAW. Maka peninggalan dari Nabi SAW bukan saja Nabi meninggalkan rambut, bukan saja Nabi meninggalkan pedang, bukan saja Nabi meninggalkan serban, tapi Nabi SAW tinggalkan kepada kita yang lebih mulia dibandingkan dengan baju, lebih mulia dibandingkan dengan serban Nabi SAW, lebih mulia dibandingkan dengan kasut Nabi SAW, yaitu Al-Quran dan petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Maka kesan dari Nabi SAW, peninggalan Nabi SAW, boleh kita muliakan, boleh kita cintai, tapi jangan sampai memalingkan kita, menjauhkan kita dari petunjuk dan kebenaran yang mereka ajarkan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang kita pelajari dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, ada kebaikan, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terima kasih Terima Ustaz. kasih Ustaz. Terima kasih. Ustaz. Waalaikumsalam. Jazakallah.